Hola, buen día. Bueno, a pesar del pronóstico de lluvia, nos vinimos a pescar igual. Estamos todos hoy acá al lado del río, pudimos poner los autos para bajar. Este es el calla de Walter, el calla de Dani. Ese es Dani, el que se roba los pescados. Ya vino la policía porque Dani se roba los pescados. Y por el río, por allá anda, ¿cómo se llama? Carlos. Ya se vino a la mañana. Sí, me sale igual, ¿para qué te muestro? Me sale igual, para. Bueno, tuve un pequeño pique, debe ser un bagre chiquito. Bueno, unos cuantos días acá en el agua. Acá está Walter, allá está Carlos con el canobote y allá está Dani. Ahí nada. ¡No! ¡Otro dorado! ¡Otro dorado, boludo! Bueno, un día malísimo de pesca, uno solo de los muchachos. ¡Pegale al grito a Walter! Desastre de pesca y se está poniendo feo el cielo, así que levantamos campamento. ¿Le avisaron a Walter? Sí, pelean un montón. Las carpas acá en
Acá se van a separar. ¿Cómo es? Las carpas así en la profundidad te pelean bocha, boludo. Nada que ver como en la orilla. ¿Qué pasa, Dani? Sí. Pero lo raro es que pescado... No, más vale. Aquello que es una moto de agua. Allá a tu derecha. No. No, un carajo, no, otro en calle, ¿no?